Lheueh peugleh syeuruga neukheun bak burak-burak, rupanya burak nyan saboh binatang, muka-muka manusia, badan lagée badan unta, gaki lagée gaki leumo, meusayeueb meulumpah tari. Neukheun lé malaikat Jibril, "Eh, burak-burak semua, bersiap-siap. Di antara kalian ada seekor burak yang akan menjemput Muhammad malam ini, akan menjadi kendaraan Muhammad." Ubena penduduk syurga, hias syurga beulagak. Mikail, siap Jibril. Gata jak cok dua boh keundi, geuyue cok dua boh guci dak basa geutanyoe. Saboh pasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Alèh nyan beudôh jak cok pakaian syurga, cok minyeuk wangi, saboh teuk keundi soh jak teumok imon Zam-Zam ngat tapeugleh pada dada Muhammad. Siap. Mikail ka geupeubuet laju, di bubena burak peutanyong teuma. Di burak ngon burak ban jideungoe nan Muhammad, meugrob-grob teuk burak, meumeuking-king teuk ulèe bahu, kheun burak sabe-sabe burak. Hai, taeu soe ba Muhammad malam nyoe, bak lôn buah. Trok sidroe teuk, aneh geuh até Muhammad ngon kah, bèk minyeuk mantong minyeuk amla ka pakai. Tuot burak jih, bak kheun keu gob minyeuk amla, pokok jih boh jok boh beulangan, teutrok taboh nan. Tuot burak saboh teuk, alah, bak peugah boh jok boh beulangan, kutakot boh jok boh trueng teutrok payah plueng. Kamoe dawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak bak sagoe syeuruga ka jiduek ka jitikui sirkai klik. Un, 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 iklik, ié mata karu, prep, prop, prep, prop, prep, prop, ié mata rhot meusinthong, idong meulambong luwa. Geukalon lé malaikat Jibril, ka burak nyan teungoh meutikui, geujak geucukéh lé Jibril. Hei, hei, blak ipaleng, itanyong lé burak nyan, "Ada apa? Kok tanya-tanya? Dari mana? Dari Pepsodent ya?" Geutôi lé burak, geutôi lé Jibril, "Enggak, saya malaikat Jibril." "Oh, ada apa, Bril?" "Begini, Ra. Pakon kamoe? Kenapa kamu menangis?" "Jibril, bagaimana aku tak menangis, Jibril? Karena pengumumanmulah yang menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca, air mataku jatuh berderai laksana hujan, Jibril. Dua pengumuman gata, Jibril. Malam nyoe sampai kiamat donya aku mau-mau. Pakon? Malam nyoe gata tapeugah na saboh burak yang akan menjemput Muhammad. Lôn takot lôn han meureumpok ngon Muhammad. Kalau aku tidak bisa membawa Muhammad, apa arti hidupku, Jibril? Nama Muhammad itu lama sudah terukir di dalam lubuk hati yang paling dalam dan di dahiku. Cikalon nyan pat bak dhoe. Ban jisilak bak dhoe ka meucab nan Muhammad. Ka eu nan Muhammad cukup treb ka kubaba, tapi ureueng hantom keurumpok. Meunyoe meunan Jibril, leubeh gét keuneuk mo, leubeh gét maté ku malam nyoe. Nyan nyang ka gurah. Ka preh lé, preh lé. Rupanya teugeutanyoe bak Allah, rupanya memang perintah Allah, burak tersebutlah yang akan membawa Muhammad. Ban geukalon lé Jibril, "Burak, kamu tak perlu bersedih lagi." Pakon Jibril? Karena malam nyoe yang akan ba Muhammad, yang akan menjadi kendaraan Muhammad, itulah dirimu. Ah, serius, Bril? Nyoe hai. Di beudôh burak nyan jitamong u dalam, diteugon ngon o, jipeutreun poni bak bibi, dibawa keu sumak. Teuma diboh deungon beudah lewat lagak, meucilak mata bajée barô, geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubé boh leupieng. Hai adak bahasa lawét nyoe ka geutamong dalam ka jak boh beudak, beudak pih kheun ata aneuk dara lawét nyoe pon. Beudak pon siang malam. Igob siang-siang mantong, malam-malam mantong, karena i burak nyan bak meukarat-karat, siang-siang malam beulabu. Ka diboh ata bak boh bak bibi lipstik color fix, anti nempel kecuali pada pohon karet. Alèh nyan ka iboh ata bak badan pih kheun MOD. Arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Alèh nyan ka iboh minyeuk wangi. Minyeuk Axe kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah awak jangka. Hai pokok jih ata peukateun aneuk inong pat hai teupeu nyan. Ka keuh? Hana deungoe lé, ya? Hék di teupeugah. Ka keuh ka siap mandum di burak nyan ka siap. Jibril, ada apa? Aku sudah siap. Meunyoe ka siap, ka jeuet, beuyak tabeurangkat. Mikail! Ya, jih bri. Ka lheueh kacok iman Islam tauhid dan makrifah, pakaian syurga, minyeuk wangi, dumpeue ka lheueh? Ka. Ka. Meunyoe meunan, mari kita berangkat. Beudôh burak nyan. Tiga ngon Jibril keudeh bak Masjidil, tateuôt Hamid. Peubuet Hamid. Tom tadeungoe Masjid Hamid. Masjidil Haram. Nyoe keuneuk deungon, ju, bèk jak teuôt salah-salah. Hék gok-gok. Bak Masjidil Haram, saboh sejarah mengatakan Nabi di samping masjid. Na nyang ureueng peugah lam masjid. Nabi malam nyan dalam keadaan bahasa Aceh seulio. Nan tu'oh seulio? Seulio ureueng keuneuk-keuneuk teungeut, tapi tathèe-tathèe, haba gob tathèe, gob peugah haba deuh tadeungoe. Keunan seulio bahasa Aceh. Di bahasa Indonesia, seliai. Hanjeuet keu droe kon, seliai tu. Nyoe ka jeuet ci peugah teuka. Oh, na ureueng peugah ngantok teungku, ngantok teungeut. Buka. Pokok jih Nabi dalam keadaan teungeut, keuneuk teungeut-teungeut ngon jaga, teungoh-teungoh neuthèe-neuthèe han, troh lah malaikat Jibril, geukeubah laju geupeudong burak dikeue, geukheun bak Mikail, "Mikail, jak cok imon Zam-Zam." Ka lheueh geuteumok imon Zam-Zam, pakaian syurga ka lheueh geusiapkan, geubeudôh Jibril geutamong dalam, geucukéh Nabi geutanyoe. "Assalamu alaika ya Muhammad." Preuk teukeujot Nabi ban neukalon sidroe peumuda nyang cukup ganteng, yaitu Jibril. "Wa alaikassalam Jibril. Peue na peureulèe Jibril, malam nyoe gata ka tareumpok lom lôn?" "Muhammad, amanah penguasa alam semesta. Perintah Allah Subhanahu wa Taala, gata malam nyoe harus menghadap Allah." "Malam nyoe laju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Jinoe laju Jibril?" "Siap Muhammad, jinoe laju." "Meunyoe meunan siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Tapi peue lom Jibril?" "Sigohlom gata meureumpok ngon Allah, gata harus dibersihkan luar dalam ilèe Muhammad." "Oh, siap Jibril." Geubeudôh geucok Nabi geupeuteubiet u luwa. I sampéng meuseujid na sineuk aneuk batèe rayeuk, geucok geupeuék Nabi ateueh aneuk batèe nyan, "Muhammad, lakèe meu'ah." "Jeuet Jibril, hana peue-peue, lakukan tugasmu." Geusuet bajèe. Lheueh geusuet bajèe, geuplah dada, rab, geuplah dada. Teuhah dada Nabi. Geucok até Nabi nyang suci geupeuteubiet u luwa. Geucok imon Zam-Zam, geurah lhèe goe meuturot-turot. Maka watèe tameusuci nyoe lhèe-lhèe goe, tarah jaroe lhèe goe, tarah babah lhèe goe, tarah muka lhèe goe, tarah aki lhèe goe, trok bak dalam seumayang sunat lhèe-lhèe goe, subhana rabbiyal azimi lhèe goe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi lhèe goe. Rupanya lhèe goe geurah. Alheuh nyan geucok benda nyang hitam bak até Nabi geupinah. Apa itu? Sifat khianat, iri, dengki dan sebagainya. Geupinah buet-buet nyang hana gèt. Keupeue? Rupanya untuk seumayang beugleh até. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, seumayang tanyoe peunteng that beugleh até ilèe phon untuk seumayang. Maka inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Bila até teuka gleh taseumayang. Tapi bila até geutanyoe hana tapeugleh, tapeugleh luwa mantong dalam hana gleh, lam seumayang brok akai teuh. Teungoh seumayang, Allahu Akbar, cit ka trok jin teungeut teungoh seumayang. Meunyoe nyan ayat meuduka-duka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Igob, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia balik-balik ayat. Alheuh nyan teungoh seumayang, macam akai di Allahu Akbar, mata teukeudi bak jakrong gob. Alah. Cap mangga palsu itu. Oh, cap mangga nyan. 25 ribèe peuet ôn ibi. Lam seumayang teuingat teuki jakrong gob. Watèe rukuk gob, Allahu Akbar, mata bak tapak gob, tanco tapak hi. Nyan sang jangka tinggai. Meuri awak binéh laôt. Nyan, nyan Allahu Akbar, rukuk gob, mata keudeh bak punggong gob. Ya Allah, geutar raya punggong. Teuingat lom nyoe binan punggong dua kolor lumboi padum itu. Keupeue lam seumayang tapike keu dua kolor gob. Lheueh seumayang meukarat-karat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Doa han teumeung preh, pakon di yo ticu silop, pakon di yo ka biasa ticu silop gob. Até teuh hana mangat, yo teugadôh ipatu. Pakon ka biasa tanyoe ka profesi ticu ipatu gob, yo ticu ipatu tanyoe lom. Meunyoe meunan makin taseumayang makin brok akai. Pakon até tanyoe hana gleh. Nyang keujeuet seumayang tanyoe ladôm, seumayang tanyoe seumayang kalon-kalon barang gadôh. Hai ka gadôh barang nyang seumayang, deuh ju lah seumayang. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue geujak seutôt ngon hék, geutanyong bak aneuk, "Hana ka eu taloe takue lôn?" "Hana, mak." "Ya Allah, ya Tuhanku, nyan cit jeulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan ka geujadeh geutaleuek kèe lé yah." "Hai mak, ai karab habéh watèe-watèe maghrib kan jak seumayang keudeh." Geupeudeh jak seumayang, Allahu Akbar. Alé ku bak bajèe kutang mak palang mon. Palang seumayang deuh. Nyang keujeuet seumayang geutanyoe meunyan jan seunumpok padé lôt lam seumayang, keudè lôt lam seumayang, honda lôt lam seumayang, moto lôt lam seumayang. Allahu Akbar, bru, mitoh ujeuen tingat geuh. Eh, na itôb seunumpok. Kabeh, kabeh. Na buet teutama delom singoh. Lam seumayang. Até teubeurok. Nyang keujeuet brat, untuk neuleukeumuk peugah lom tu ukeue, watèe iganggu lé afrit. Rupanya nyang keunyan tukang ganggu afrit. Ladôm na nyang model seumayang meunoe lom, meusti lagèe nyoe keudeh kiblat. Nyang ikeue na jalan geudong seumayang paih bak jeunela geudong. Allahu Akbar. Mata u luwa keudeh. Itajoh honda saboh, pum, ipok aneuk miet. Meukaru tu ureueng. Igak nyang geukarat seumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Geuplueng laju keudeh geujak bak jalan. Teungoh cerita lé gob. Cit salah-salah aneuk nyoe. Honda nyoe keunoe ukeue teungoh iplueng, ya honda ka irém ipat. Geuseuôt lé gobnyan, "Kon, kon, kon, kon." Seubeuna jih aneuk nyoe cit bak binéh jalan idong. Di honda nyan ipat, dari hideh keunoe laju keunoe bak binéh jalan ipok. Ilong jeulaih kukalon teungoh seumayang. Kiban jeulaih takalon teungoh seumayang. Nyang keujeuet nang paih seumayang geutanyoe nang beujeuet keu wartawan geutanyoe. Dumpeue tateupeue lam seumayang. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Ka. Rupanya nyang pertama geupeugleh haté, lheueh nyan beugleh pakaian. Pakon beugleh? Rupanya Nabi watèe lheueh geupeugleh haté, geupusok pakaian gleh, pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, keupeue taneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet tameurumpok ngon Allah beulagak geutanyoe. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah sangat cinta kepada orang cantik. Allah galak geuh geutanyoe beulagak-lagak. Watèe tameukawen teungku hana bajèe jah droe tasiwa bajèe jah gob. Hana incin droe talakèe incin ngon. Hana sipatu droe talakèe sipatu gob siat. Tasampôh ngon meukilat bèk ma bèe. Alheuh nyan incin tayue boh lam lagak, lam lagak keudeh. Tasôk bajèe jah lom. Taduek taboh beudak-beudak. Ngak garang nyoe pakon peureulèe taneuk peukalon bak manusia. Tapi pakon teuh tameurumpok Allah han lagèe nyan? Eunteuk meurumpok Allah tanyoe di ureueng geutanyoe neukalon, ka kon hana geuh. Cit ta-eu rumoh geuh na, honda geuh na, geujak seumayang Jumat teungku na nyang model ngon bajèe bak beuringin jeumuen. Eunteuk ta-eu bak beuringin ka meutunggeng ulèe u yup. Bahu ka meutoh-toh. Ta-eu sagoe blah radeh na nyang ngon bajèe PDI nyang geujak seumayang. Seumayang Jumat ngon bajèe PDI, keubeue ka hi gajah. Ladôm tupi ka singét, ngon tupi ka kuneng lagèe boh tutui. Geuduek bak sagoe, ie babah meurijôh-rijôh. Ie gob-gob. Nyi peugah lé gob nyang tho, nyang aulia, nyang aulia. Nampak teuh ta-eu meunan tacok minyeuk gah, brum, tapleh, brum, tateut, ta-eu, pajoh aulia. Nyoe hai. Di ureueng inong pih lagèe nyan, di rumoh bajèe peunoh leumari, silop gohlom putôh nyoe ka tabloe laén, beudak gohlom abéh nyoe ka na laén, gincu gohlom abéh nyoe ka na laén, tah gohlom awot model nyoe ka iteubiet model laén, HP gohlom iteubiet model nyoe ka tabloe model laén. Nyan ban-ban. Tapi pakon ija teuleukom siôn tan? Nyan jan ta-eu ija teuleukom siôn, lalat inoe ka meutumpôk-tumpôk. Ta-eu keunoe lipah rayeuk pih na, ka lagèe-lagèe peuta kah. Keunoe watèe takengon. Keunoe jangka. Ija krông geuseumayang ka geuten keudeh. Eunteuk geugilhô meunan teuh lheueh bak tumèt geuék watèe. Lagèe pakai hidrolik ija krông. Bak seumayang. Nyang gura meunyoe ka geurah ija teuleukom nyan hana seumayang lom. Tatanyong hana seumayang lagèe ija teuleukom bulut teungku. Meunyoe keunong buleuen 12, bandua sibuleuen ujeuen, ban sibuleuen hana seumayang, bulut sabé hana geukukut. Hadirin yang berbahagia, laén cukôp groe-groe. Nyang keujeuet eunteuk meurumpok ngon Allah meunan. Di kamoe agam na nyang model nyan cit. Ladôm bajèe salang nyang Allahu Akbar. Lalat hana deuh droe, ka beukah-beukah rata. Nyang taloe ka meuputéh, ka lagèe taloe bajèe kutang awak inong. Pai treun keunoe bahu. Allahu Akbar. Meurumpok Allah. Meunyoe meurumpok camat na garang keudeh. 3 minggu teuk keuneuk meurumpok camat, ka yue cop bajée jas safari lom. Tem meurumpok Allah Taala meunan-meunan laju. Alah Allah Taala keu lagée nyoe, dak meulagée nyoe, kaya lét ma keujak lé lagée nyang ka meurumpok ongke. Nyoe, ladang geupike meunoe, meunyoe meukeulutu-keulutu Allah galak, nyoe tai Allah Taala galak geutak guru meukeulutu-keulutu. Hana buet geulaén. Allah beugarang tanyoe galak geuh. Maka geuh kalon beugleh. An-nadhafatu minal iman, kebersihan sebahagian daripada iman, beugleh geutanyoe. Beugarang-garang tanyoe meurumpok ngon Allah. Aneuk muda pih lagée nyan teutajak meurumpok ngon Allah Taala, beukeunong bajée teulok beulanga, ija krong, ija krong teulok kanan. Pokok jih beugron teuh meurumpok ngon Allah. Hadirin yang berbahagia, ka. Nabi ka geuplah dada geupeugleh. Itanyong lé sidroe ureuëng, "Teungku, Nabi ka geuplah dada dan geusut até, teuma han maté, Teungku?" Meunyoe nyan peurtanyaan lôn tuan rasa ineuk hat masa nyan peurtanyaan, paneuk that antina mantong. Nyan adak TV, TV itam putéh mantong neupaké. Igoe laén ka paké Indovision macam-macam, droeneuh mantong neupeutheun ide bak TV itam putéh. Pakon? Sebab jinoe nyan nyang jeuet keu nyang tukang operasi itu doktor khusus, malaikat Jibril, Allah peurintah, meupatai maté. Meubuet manusia jinoe macam ipeugah. Inoe ginjal Teungku bisa ipinah dan bisa icangkok laén. India nanggroe terbanyak penduduknya dan nanggroe termiskin. Paleng gasien awak India. Awak India Teungku ipeubloe ginjal. Kon siblah na nyang ban 12 ipeubloe. Tatem bloe 15 juta ipeubloe ju. Nyan ban gob ginjal-ginjal. Jadi cok ginjal nyan icangkok bak ureuëng laén. Nyan kalon. Jantong manusia na ureuëng nyang udeb ngon jantong karet ka. Icok jantong, icangkok jantong. Jantong karet bisa udeb manusia lawét nyoe. Macam kai peugah. Mungkin uroe teuk harga karet akan memuncak tinggi, nyang mungkin hana lé karet, mungkin jantong pisang icangkok ureuëng. Ureuëng inong inoe macam-macam model, neu konsai peugah keu ureuëng inong. Artinya ureuëng inong bisa melahirkan bisa diatur. Neu bintang-bintang filem dah ada nyang ai peugah nyoe, kali nyoe han melahirkan, teungoh sibuk na syuting. Wati thon 2 thon ukeue-ukeue keudeh melahirkan. Berarti jeuet iatur ka untuk melahirkan. Jameun hanjeuet tato ya. Lawét nyoe ka jeuet, meusti peureulée nyoe hana keuneuk melahirkan. Jak bak doktor, peugah bak pak doktor. "Pak doktor, lôn han meuteumé melahirkan lé pak doktor, nyoe teungoh sibuk that, neutôb keudeh pintoe rahim." Ijak doktor ipakek bak gunci, geurudum ipakek bak gunci. Nyang meuglung-meuglung kamoe agam han teuhah lé bak gunci. Ya? Ya, mungkin pegawai negeri dua uroe teuk ka mudah that-that. Na aneuk miet meudua boh, ban dua boh na aneuk miet lakoe hana buet sapeue tarék-tarék RBT inan. Keu kali ukeue nyoe neuk jak sikula u Jawa lom. Keubeutulan ka masa dak beureukoh nyoe ka watée hamil lom. Beudah jak bak doktor ya peugah. "Pak doktor, nyoe lôn sibuk that, ka peureulée jak sikula lom u Jawa karena ka ihé undangan untuk jak sikula lom u Jawa. Mah han sibuk nyoe biasa lôn keuneuk mumé, tapi kali nyoe han sempat lé mumé. Cuman meunoe, apak aneuk miet, di rumoh hana buet geutarek-tarek RBT. Meunyoe meunan kali nyoe tuka, bah geumumé geuh nyan sigoe." Mungkin uroe teuk ureuëng agam mumé. Ya, cuma beda sagai ureuëng agam mumé ngon ureuëng inong mumé, meunyoe ureuëng inong rak keu, kamoe bak rueng. Ureuëng agam bak rueng mumé, ente geujak ka lagée ranseur meudum. "Hai puyan, mumé!" Atau manusia bisa dikotak-katik, idong pesek jeuet keu mancong, bulée keuneng itamah laén, taeu lam babah ureuëng pakon ka itam-itam bak igoe, rupanya ka ipakek sarong. Boh punggong tepos ka ipeutonggé, badan pijut ka ipeulangsing, aneuk jaroe ka ituka-tuka kana operasi plastik. Nyang keujeuet bék that neuboh-boh plastik nyang dua uroe teuk ipakek untuk operasi-operasi ureuëng. Ya. Alèh nyan di bidang nyan lôn peugah nyan, di bidang galom, di bidang pertanian cukup canggih lom. Di bidang pertanian jinoe sibak bak kayèe bisa menghasilkan tiga macam buah. Di meunyoe tapula bak lansat dikeue rumoh, nyan siblah cabeueng boh lansat, siblah boh duku, siblah boh rambèe bisa iteubiet. Nyoe tapula sibak bak amplam, siblah boh mamplam biasa, siblah boh mamplam golek, siblah teuk boh mamplam teupông, ataupun siblah teuk cabeueng iteubiet boh mamplam ie nyang sejenis. Di meunyoe tapula bak sulo, meusti bak sulo jameun taba Aceh. Saboh boh sulo, saboh boh kuyun, saboh teuk boh calon iteubiet. Ti lhèe macam. Mungkin uroe teuk akan canggih lom, tajak u blang, tapula padé, cap, tapula padé. Siblah padé teubiet, siblah eungkot, siblah boh kuyun, tinggai bak kicap. Bukai lé keu nyang meupeugah. Hadirin yang berbahagia. Ka. Oh, lheueh neubuka dada Nabi, neupeugleh até, neupasoh iman, Islam, tauhid dan makrifah. Khum neutôb lam dada, neupeusôk pakaian syurga, neuboh harum-haruman bebewan, ka siap mandum, geukheun lé Jibril, "Muhammad sudah siap." Ka jeuet tabeurangkat Jibril? Ka. Ngon peue tabeurangkat Jibril? Oh Muhammad, anda tidak perlu ragu, Allah telah menyediakan satu kendaraan yang sangat luar biasa. Pat Jibril? Pat ikeue meuseujid. Geubeudôh Jibril ngon Muhammad geujak ukeue meuseujid. Ban geudong dikeue meuseujid geukalon lé Nabi ateueh burak nyan. Ban neukalon ateueh burak Nabi, neurô ié mata breb brok, breb brok, breb brok lom, neurô ié mata, ka neumo lom Rasulullah. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon tamo Muhammad? Peue gata hana galak meurumpok ngon Allah?" "Galak that-that Jibril." "Peue gata hana seunang meurumpok ngon Allah?" "Seunang that-that Jibril." "Tapi pakon tamo Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi geutanyoe, "Jibril, pakriban han lôn mo. Malam nyoe lôn meurumpok ngon Allah, Allah geuseudiakan kendaraan yang sangat luar biasa, sangat istimewa. Bagi umat lôn singoh yang akan menempuh perjalanan yang cukup jauh. Ijak lam padang mahsyar meuploh ribée thon mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Keu umat lôn ék geubi kendaraan lé Allah. Bila Allah Taala han geubi keu umat lôn kendaraan, malam nyoe lôn pih han lôn ék kendaraan nyan. Leubeh gét tajak ngon tapak mantong Jibril." Neukheun lé Jibril, "Nyan hana program Muhammad. Hana neuyue lé Allah meunan." Nyan keuh cit tanyong lé bak Allah. Geubeudôh Jibril geutanyong, "Ya Allah, itanyong lé Muhammad, pakri umat jih singoh lam padang mahsyar ijak lam uroe tarek, ék na neubi kendaraan sebagaimana neubi keu Muhammad malam nyoe?" Oh, jawabannya, apabila mereka mau taat kepada Allah, takwa kepada Allah, beribadah kepada Allah dan taat kepada Rasulnya, akan tabi cit kendaraan yang lagée nyan rupa. Barulah seunang hati Nabi geutanyoe Muhammad. Geubeudôh Nabi geujak laju keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Geubeuet gaki siblah rot uneuen. Ban neusilak ija neuneuk ék neuneuk lingkeue ateueh burak. Geucundrup jigrob burak, 3 meter jigrob. Geubeudôh Jibril geujak geujak tanyong, "Eh, burak, kenapa kamu cen?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cen, Jibril? Nyang keuneuk ék ateueh lôn nyan soe?" "Alah, hai burak lempah. Nyang keuh nyan Muhammad." "Eh, Muhammad nyan? Pane cit Muhammad laén?" "Oh, tunggu dulu." Jiplueng burak. Siap, isujud dikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down." Pakon watée phon han item theun di burak nyan? Rupanya burak Nabi hana ituri ureuëng, han itheun beurangkaho. Beda ngon burak lawét nyoe. I burak lawét nyoe dah hana ituri pih itheun laju. Baroesa ijak-jak awak Jawa dong keunoe awak Jakarta, i ék nyan, itheun cit. Nyan kan tidak ureuëng ék limong-limong ék, itheun cit. Ni ék ju bang, asai bék boco ban keu masalah bang, asai bék patah pelak boco ban, biôh hana masalah. Onte woe deh kan boco ban, ban beubiraya keumong tu. Burak Nabi han itheun beurangkaho. Rupanya ban ka ituri, oh, itu Muhammad, baru jak theun. Barulah neuék Nabi geutanyoe. Neukheun lé Jibril bak Mikail, "Mikail, ya Jibril, kiban ka bereh? Ka. Siap untuk meluncur? Siap. Beudôh berangkat." Teungoh dipo burak meulumpah cepat. Makna burak, barkun bahasa Arab. Barkun itu kilat. Maka apapun yang namanya kilat, cepat. Nyang keujeuet dak pos, pos kilat, ngon pos kamling, bagah pos kilat. Dak tapeugah amplop, amplop biasa air mail ngon amplop kilat, leubeh capat amplop kilat. Lawét nyoe na titipan kilat, dumpeue kilat. Nyang keujeuet dak tajak beuet pesantren si lagée tanoh mirah jameun, 15 thon ureuëng jak beuet, 20 thon baru malem. Nyan pi malem-malem meunan-meunan mantong. I gob laén na nyang 30 thon inan, na nyang tuha lam dayah. Utat treb-treb malem. Alèh nyan dudoe ipike lé peumeurintah, meunyoe lagée nyan cara, geutat treb-treb malem ureuëng Aceh, meubuka teuk pesantren kilat. 10 uroe jak aju keunan, 10 uroe meurunoe ju inan. Jeuet keu teungku, teungku kilat. 3 uroe teungku, 8 thon bansat. Habéh ya tata gob kon meubreuh biasa, habéh bubulukat. Kilat jih, dumpeue kilat. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh bak watée nyan teungoh dipo cepat that-that dipo. Dalam perjalanan itu Jibril geutam Nabi, geutheun Nabi, geustop. "Muhammad, stop dulu, Muhammad, stop dulu." Dipeugah burak itreun. "Muhammad, salat dulu dua rakaat." Seumayang Nabi dua rakaat. Oh, lheueh geuseumayang beudôh beurangkat. Dalam perjalanan Jibril bertanya, "Muhammad, tahukah anda di mana anda salat tadi?" "Hana, Jibril, itu negeri Yasrib, nyan negeri Taibah, ataupun bak saboh saat akan geubalek jeuet keu nanggroe Madinah, gata akan tahijrah dari Mekah u nanggroe nyan dan kubu-kubu gata di sinan, Muhammad." "Oh, begitu, Jibril." Nya. Na ureuëng tanyong, "Teungku, tanyoe neupeugah ka geuseumayang lagée Nabi. Sedangkan Nabi geujak cok seumayang, awai that geuseumayang kah?" Rupanya nyang keu lagée lôn tuan peugah bunoe, sembahyang satu ibadah yang tertua. Masa Nabi Adam kon ka na seumayang, cuman cara melakukan beda. Keu Nabi Sulaiman, seumayang atra mantong-mantong. Keu Nabi Daud, leuhô mantong-mantong. Bak Nabi Muhammad lah tergabung segala seumayang. Cuman seumayang awai Nabi geuseumayang cit ateueh ajaran Nabi Allah Ibrahim. Nek geuh. Cuman cara peubuet sagai beda. Nyang keujeuet Nabi awai kon ka geuseumayang dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga watée ka geuteurimong nyang limong watée nyoe, nyang seumayang nyan jeuet keu seumayang sunat. Ata dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Ya, nyang ata geupeubuet lé Nabi awai malam jeuet keu sunat tahajud. Peue tahajud, Teungku? Tahajud bahasa geutanyoe mangat takheun teukeujot. Tipreuk teukeujot teungoh malam. Nyang tem ibadat beudôh ya tui seumayang, seumayang paleng kureueng dua rakaat. Nyang tahajud teukeujot. Geutanyoe ladôm meunoe preuk teukeujot, kon seumayang geutanyoe teubiet geuntot, profesi droe teuh. Ka keuh? Beudôh beurangkat. Teungoh jipo lom burak nyan geuseutôb lom lé Jibril. "Muhammad, berhenti dulu." Piôh lom. Seumayang lom dua rakaat. Teungoh seumayang, lheueh seumayang nyang beudôh beurangkat lom. Dalam perjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tatupat tanyoe, Muhammad?" "Hana, Jibril." Allah yang lebih tahu. Nyan Bukit Tursina, tempat Nabi Musa berdialog dengan Allah. Keujeuet keunoe keu lé namiet nyan. Bukit Tursina meugah that di nanggroe Yaman, teumpat mainan dilée Adam ngon Hawa. Sinan keuh teumpat nyan Musa neumarit ngon Tuhan meukalam-kalam, watée nyan Allah jok sabda. Bak teumpat Nabi Musa neumeututoe ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa, inan bak bukét nyan. Meunan Jibril. Beudôh beurangkat lom. Teungoh jipo lom, jipo lom, geustop lom. "Muhammad, piôh ilée." Piôh lom Nabi. Seumayang lom. Lheueh seumayang beurangkat. Geutanyong lom, "Na mupat nyan Muhammad?" "Hana. Itu Baitul Lahmi." Pat Baitul Lahmi nyan? Jinoe disebut Betlehem, tempat lahirnya Nabi Isa, aneuk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi Nabi menuju ke Masjidil Aqsa. Keudeh laju-laju nyang bak teungoh jiprang lawét nyoe di Israel. Rupanya watée jipo antara Baitul Lahmi ke Masjidil Aqsa, di dalam perjalanan itu Nabi juga sempat melihat bermacam-macam contoh buat umat. Antara laén Nabi geukalon sidroe ureuëng bot kayée. Teungoh geubot kayée, han ék geubot, geutamah lé lom. Han ék lé geubot, geubot lé lom beureukah kayée nyan. Han ék geubot, geutamah lé lom. Geubot lé lom. Nabi meupikiran geuh. Nyang seuréng takalon lam donya ureuëng teugeubot han ék geuweuek, ék nyan peue jeuet geutamah. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, gura that lagée ureuëng nyan, Jibril." "Muhammad, itu adalah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Ubena jabatan keu jih mandum-mandum, Muhammad, tapi satu pun tak terselesaikan." Adak surah titel nyan ubena titel keu jih mandum, Muhammad. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup. SAG, sarjana alam gaib. Hai SAG. Bak ujong lom MM, muntah mencret. Hai MM kok muntah mencret. Jameun peunyakét MM, peunyakét tangon. Pokok jih ubena titel keu jih mandum-mandum, tapi meusaboh tak terselesaikan. Itulah contoh umatmu. Di rumoh tangga jih hana glah, jitamah lom, meutamah lom, meutamah, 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 Muhammad. Beudôh beurangkat lom Nabi. Teungoh beurangkat-beurangkat Nabi, rupanya Nabi neukalon ureuëng koh padé. Geukoh padé, geukoh rakeue keucrup, crup, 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 geukoh ka geutumpok padé. Alheuh nyan ka abéh rakeue geubalek keu u likot, geukoh rak likot, crup, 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 geukoh rak likot. Lheueh geukoh rak likot, rakeue bak geukoh nyan ka timoh lom, ka masak lom. Geubalek lom rakeue geukoh lé lom, itimoh lé lom rak likot. Cukup ekspres rupanya. Na tu'oh ilée ekspres, cepat. Nyang keuh lagée barokon, mungkin jak dari Bireuen keudeh u Lhokseumawe dan tapreh moto rayeuk, lawét nyoe kana BE ekspres, dalam sibak rukok tapi ka trok u Lhok ekspres. Makna cepat. Barokon pengaspalan jalan, payah tapreh, trok 3 minggu baru jeuet tajak, lawét nyoe dikeue aspal, likot ka jeuet jak ekspres. Barokon hawa teukeumi teungoh malam di ureuëng inong payah geupéh asam lé, dan tapreh geuhnyan péh asam ka puléh hawa teuh. Lawét nyoe kana Indomie ramah-ramah, boh iseu'um, boh bawang, boh kicap, ka jeuet pajoh ekspres. Alheuh nyan data u neukalon u jameun di Aceh dub na manyang-manyang u jameun, payah peuék bu kulah, trok sikhan bak ikat droe pajoh bu nyan ék lom. Nyang lawét nyoe kana u hibrida, kana u Nias, aneuk miet SD ka jiipot u ekspres. Barokon hawa teukeubôh mamplam, nyan na boh mamplam putiek dua boh di ureuëng inong cukup hawa. Tageulawa habéh jineurôb pageue gob meusikhan. Alheuh nyan keunong boh mamplam, anco boh mamplam lam lampôh gob ipo. Boh mamplam han teumeung pajoh, sayeuep teuteusut. Lawét nyoe lam pot bungong ipula bak mamplam. Bak geurundong lam pot bungong, lam pot kana bak geurundong kai muboh. Bak drin kana lam miyueb ka ekspres, serba cepat. Adak tajak u blang neu ka beda, barokon 6 buleuen barô jeuet keu meukoh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe ka jeuet panen, ekspres. Adak tameukawen neukalon barokon sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Trok bak keunan ekspres. Meukawen lawét nyoe ka saban lagée ureuëng bloe pakaian di keudè. Tanyoe meusti tajak bloe peue sipatu tajak u keudè, "Bang, na ipatu, Bang." Peue ipatu, nyang pat nyang model, nyang cap singa nyan, ataupun cap meurua nyan, cap nyan, cap nyan, ci bang, bak keunoe. Peutreun laju culok ju aki lé u dalam. "Uma bang, arat that, sakét that, han keumah." Neu lam guruk beu, "Uma bang, brat guruk, hana paih." Pokok jih, hana paih, hana paih, rata ka lheueh tates. Lawét nyoe pih lagée nyan, meukawen teh ilée, "Uma hana gét paih, ka keuh, noe ilée." Hana jadeh, nyoe jadeh, sambong lom. Nyang meunan-meunan ka. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, malah kana bak tanyoe. Inoe kana istilah kawin kontrak. Kawin 3 minggu, karena na turis luwa jak 3 minggu inoe. Kawin 3 minggu. Habéh nyan keubah inan, iteumpom inan, beudôh jak u laén. Dan kana meunan-meunan bak tanyoe. Nah, hadirin wal hadirat yang berbahagia, ka keuh, rupanya geutanyong lé Nabi, "Apa itu tamsilannya Jibril?" Ikeue teungoh ikoh likot ka timoh, "Itulah man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe nyang datang dengan satu kebaikan, 10 balasan geubri lé Allah. Ureuëng meuseudeukah. Nyan pahala ureuëng meuseudeukah, Muhammad. Jadi nyan duek berkembang pahala seudeukah nyan lagée ureuëng pula padé, sineuk geupula eunteuk timoh cukup jai, Muhammad. Nyang keujeuet, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Ladôm geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Ilong teungku han kupatéh meunyoe nyan nyak peugah." Han ék tadeungoe lé. Pakon? Baroe bak lôn kumeuseudeukah, beuklam ka meuseupet aki aneuk miet ngon bintéh. Oh, jih meunoe tanyan. Bala nyang keuneuk peutreun lé Allah kadang-kadang siuroe-uroe troh 10 macam bala itreun. Meusintok rumoh geutanyoe pribadi, uroe nyoe ineuk treun bala trok meulhée macam. Nyang peurtama, mak aneuk miet sakét. Nyang keudua, yah icirit. Nyang keulhée, aki aneuk miet meuseupet. Lhée macam. Tapi ngon wab tameuseudeukah geupinah dua macam lé Allah. Apa aneuk miet hana jadeh cirit, mak aneuk miet hana jadeh sakét, aki aneuk miet meuseupet. Pakon meuseupet aki aneuk miet? Rupanya seudeukah niet. Niet seudeukah han ék tulak mandum jih. Seubab jih seudeukah tukang tulak. Meunurot raya jih, meunyoe raya, raya itulak. Meunyoe niet, ubeut itulak. Nyan ka saban lagée ureuëng sakét jieb ubat. Sidroe ureuëng sakét geujak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokto." "Waalaikumsalam, Pak Sakét." "Pak Dokto, lôn sakét, Pak Dokto." Itanyong lé dokto, "Peue sakét neuh?" "Batuk." "Dikomik aja." "Sakét ulée, Pak Dokto?" "Minum Oskadon." "Pak Dokto," ban tapeugah bak Pak Dokto, "Pak Dokto, ilong ulée meuteung-teung, idong meutoe-toe, aleuh nyan rukueng gatai, dada meugudum-gudum, lam pruet meubum-bum, Lam punggong meuhum-hum. Alheuh nyan urat beutéh teung. Malam hana paih teungeut. Iék kureueng lancar. Makanan kureueng ék. Icok lé dokto meuibi teuh ubat prokol sineuk. Nyan meunyoe sineuk prokol, paleng-paleng iji gadah sakét ulèe sagai. Dada ngon batuk macam sakét lam pruet teutab han gadah. Pakon ubat miet. Meunyoe meunan, meunyoe dub nan ka peunyakét, payah jok ubat saboh mok lé dokto. Meunyoe meunan beucocok. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, tameuseudeukah pih beucocok nyang peureulèe lé keumeuk peugah. Meusi beuseulamat rumoh geutanyoe 200 juta, tameuseudeukah lah paleng kureueng meu 20 juta. Nyang keujeuet tanyoe teubalek sabe. Ureueng meuneuheun, eunteuk meuteumeung péng meuploh juta. Nyan hana teuingat geuh keu Allah. Dam deh keu geujak jok nyoe pat ho neuh ureueng gasien. Keu droeneuh keu ho neuh yatim nyoe pat 5 juta keu neuh yatim. Keu teungku dayah 5 juta. Alheuh nyan nyoe pat, keu teungku imum 2 juta teungoh. Ya, meusi tinggai péng geuh meu-40 juta. Nyan tinggai keu lôn. Wajar. Itanyoe pajan tinggai keu Allah nan tujan watèe ka abéh. Nyang ureueng asai ka abéh ka tinggai geuh keu Allah. Nyang barosa ureueng meuneuheun dum tum patah neuheun, ban dua malam teuk keuneuk panen ka patah ateueng ka abéh teubiet. Nyan barô geudong bak ateueng. Eh, man. Kiban tapeugah manung? Cit dua malam teuk keuneuk panen ka abéh mandum abéh patah ateueng. Kiban tapeugah pulang keu Allah. Pulang keu Allah. Tapulang keu toke cit maté mai hai tu lé. Cit keu Allah payah pulang. Ka lam laôt keu soe lom taneuk pulang. Di ureueng meukat pulang keu Tuhan teuka tutong keudè ka jeuet ka abéh. Ka jeuet ka abéh, oh, mandum beuklam ku ka keubakaran tutong abéh mandum sapeue meuncok. Kiban tapeugah manung pulang keu Allah. Abéh pulang keu Allah. Adak meugeuteuôt lé Allah Taala hai hana kupu ku abéh kacok kah keudeh. Nyang keujeuet meunan deh. Asai na ureueng lakèe seudeukah, lakèe meu'ah, hana péng bicah. Hana péng bicah bak babah. Nyang keujeuet meugeubi teuk khueng lé Allah macam-macam. Talakèe ujeuen bak Allah, "Ya Allah, neubi bitoh ujeuen." Alah hana geujaweueb lé Allah. Lakèe meu'ah, hana ujeuen bicah. Dak meurôh geujaweueb meunan na buet. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, nyoe ban, ya, pahala meuseudeukah. Geubeudôh Nabi geubeurangkat lom. Rupanya dalam perjalanan, Nabi neukalon sidroe ureueng inong tuha meulumpah tuha. Bajèe geusikhan badan meulumpah tari. Ureueng kok tuha. Bajèe geuh cukôp lagak, tapi sikhan badan. Nabi geutanyong, "Jibril, pakon ureueng inong nyan lagèe nyan, Jibril? Badan sikhan deuh luwa, bajèe cukôp tari?" "Muhammad, nyan ureueng inong tuha nyan tamsilan donya, Muhammad. Di umu ureueng inong nyan umu donya. Donya nyoe tuha that-that ka, Muhammad. Brat that tuha. Tapi hiasan pakaian ureueng inong nyan adalah hiasan donya. Donya nyoe semakin hari semakin dihias, dihias, dihias. Lagak laju-laju. Tuwoe ureueng keupada umu donya nyang sangat tuha." Hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet ikheun lé ureueng kheun meunoe ikheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia, namun yang paling indah di antara semua hanya istri salehah, istri yang salehah. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Rupanya sigét-gét hiasan inong nyang saleh. Tapi bak tamita inong saleh teungku meulumpah susah. Pakon? Meunan talok kitab Yanah, bak lapék awai ka meutuléh, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong saleh saban ngon tamita aak putéh dua sayeuep. Ma aak putéh dua sayeuep pat pane barang, ma aak itam rhah na lé. Teukeudi na aak itam, payah tacék semprot, aak rakitan. Meunyoe meunan teungku, inong saleh payah that-that tamita. Di Cot Iju tamita inong saleh, bèk an 10 teungku dua han tateumé. Tamita inong saleh peureulèe dua droe, dua boh tronton na. Nyan ka lah. Hadirin yang berbahagia. Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée beurangkat lom nyan rupanya na ureuëng hôi siblah rot uneuen. "Muhammad, singgah dulu." Nabi hana neupiôh. Ihôi lom ureuëng tawök lom siblah rot wie, "Muhammad, mampir dulu." Nabi pih hana neupiôh. Neutanyong bak Jibril, "Eh, Jibril, tadi rasa-rasa ada panggilan sebelah kanan dan ada panggilan sebelah kiri. Apa itu, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, Muhammad, bahagia anda, Muhammad. Karena yang siblah rot uneuen nyan panggilan Yahudi, yang sebelah kiri adalah Nasrani. Andai kata engkau memaling ke kanan atau ke kiri dan berhenti di antaranya, umatmu akan menjadi salah satu di antaranya. Meunyoe kon jeuet keu Yahudi, keu Nasrani umat gata, tapi anda Muhammad tidak berhenti satu pun, maka selamatlah umat anda." Euman, alhamdulillah, Jibril. Beurangkat lom. Bak beurangkat-beurangkat lom, rupanya watée karab trok bak Masjidil Aqsa, Nabi neupaleng u likot, rab neukalon u likot. Ban neukalon u likot, neu-eu sigeurombolan ureuëng teungoh ba apui, cukôp raya-raya apui bak jaroe jih. Ka toe laju-laju, ka toe laju-laju keunan. Geutanyong lé Jibril, lé Nabi bak Jibril, "Eh Jibril, itu siapa?" "Itulah afrit Muhammad." Nyan keuh jin afrit. Peubuet jih, "Ineuteun gata Muhammad." "Alah Jibril, pakri teuma?" "Hai Muhammad, hana peue ragu. Nyan keuh afrit nyan, nyan jin afrit nyan nyang akan ganggu gata dan ganggu umat-umat gata singoh watée keuneuk mendirikan solat. Macam cara iganggu. Tabeudôh i rumoh, tajak awai u meuseujid, trok u meuseujid, duek bak keudè lé siat, preh i bang phon adak uroe Jumat. Alheuh nyan lheueh preh i azan keudua, alheuh nyan preh i baca khutubah, karab abéh khutubah baru tamong. Meunan-meunan lah. Trok u keudeh u meuseujid, meukarat-karat, hinoe i luwa duek, i dalam ka soh ureuëng, sab keuh nyang leubeh afdal, hana ureuëng karat keudeh, i luwa ureuëng. Pokok jih macam cara mengganggu umatmu, itulah jin afrit. Teuma pakri Jibril nyan ka ho ka toe laju-laju, "Muhammad, aku akan mengajarkan satu doa untukmu dan ajarkan kepada umatmu doa ini." Geukheun teuh doa nyan. Watée lheueh neukheun doa nyan, afrit apui nyang na bak jaroe jisambui jih jeuet keu abée. Peue doa nyang geukheun? "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Nyang keujeuet geuyue kheun doa nyan watée neuneuk dong seumayang. Nyan, tameulakée bak Allah, berlindung kepada Allah min hamazati syayatin, dan peue-peue nyang keuneuk trok nyan. Ya, sebab lagée lôn peugah bunoe watée taseumayang macam trok. Padahai seumayang, takalon seumayang watée tadong phon na takbiratul ihram. Peue makna ihram? Ihram hareuem. Peue hareuem? Hareuem peutamong laén nyang kon ata seumayang, peutamong lam seumayang. Nyang keujeuet watée taseumayang phon tadong tabeuet jaroe. Allahu Akbar, bandua beuet jaroe. Peue arti beuet jaroe? Menyerah. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng idrop lé polisi, peurintah polisi keu meunoe. Angkat tangan dua-dua. Menyerah. Nyang beuet jaroe menyerah. Nyang keujeuet golom na keujadian polisi idrop pancuri, angkat kaki dua-dua. Nyang meunyoe teukeudi lagée nyan, nyan polisi hana empat batalion nyan. Pasti yue beuet jaroe. Angkat tangan. Ya, beuet jaroe bandua. Menyerah. Peue arti menyerah? Pasrah. Begitu pula kita menghadap Allah. Mandadang Allah, beuet jaroe bandua, menyerah. Peue taseurah? Tapeugah dalam penyerahan itu, "Inna salati, sesungguhnya sembahyang, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, semua kembali kepadamu ya Allah." Allahu Akbar. Nyan kalon ka tamenyerah, mandum taseurah droe. Jadi kan taseurah droe teuh, nyoe lôn ya Allah, ata droeneuh ya Allah. Meunyoe meunan harta lôn ya Allah, hidup lôn ata droeneuh, harta lôn ata droeneuh cit ya Allah. Nyan leumo lam weue ya Allah, ata droeneuh ya Allah. Neujaga ya Allah, lôn han sanggup kujaga ya Allah. Jadi trok bak leumo geujaga lé Allah. Mai tanyoe ladôm meunoe lewat that pasrah na cit. Ya Allah, nyang pat leumo kaméng ya, manoe-manoe urusan droeneuh lôn keuneuk éh-éh keudroe. Nyan nyang gawat lom. Padahai kon meunan, watée tajaga bak Allah, maka ureuëng malém-malém neukalon, jak cue lé pancuri, jak cue leumo gobnyan, meuwét-wét pancuri lam weue leumo, teungeut inan lam malam lam sajan leumo pancuri. Nyan pakon ka geuseurah bak Allah. Tanyoe han tatem seurah bak Allah. Malam mak meugang meujanjan, leumo agam ubé raya, yo teuicu. Habéh tapike taéh rumoh han teunang até, meutaéh di lam weue leumo, tanyoe wateuh jih yub. Ipaleng leumo wateuh, ikui leumo saboh teuk, pak ngon sidroe teuk. Ma istimewa that wateuh, engkau pakai éh keunoe-keunoe. Tajang tanyoe. Nyan. Hadirin yang berbahagia. Nyang geupeurunoe doa nyan. Iron mi na tam neukheun doa nyan watée neuneuk dong seumayang. Nah. Hanjeuet nah. Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ci ulang tiga lôn deungoe. Hanjeuet ni cit lom. Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ci ulang. Nyang peue ka lôn pép-pép. Hanjeuet ni ya. Ka lhèe goe ka lôn kheun, neudeungoe sigoe teuk. Nyoe gratis. Ata jih na gratis, dak tabloe barang gapeue, dak ka lé-lé na gratis. Neudeungoe beupah mi. Meupeu laén jeuet neumeunyan. Neudeungoe beugét. Ba lewat moto lé. Nyang ngap paih deungoe. Buka. Ci deungoe beupah. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aku bersumpah demi Tuhan yang kuasa, ku akan mencintaimu selamanya. Ci ulang nyan lé. Ata ladôm meunoe di, meunyoe lagu sigoe ikheun lé gob, sigoe jeuet juta ulang. Doa dak 18 goe takheun teuk, jeuet geuh inoe na nyang sira goe teuk, di bagoe patah-patah lom dudoe. Hom, payah tapeusapat ureueng di gampông baru jeuet doa. Buka. Geubeudôh Nabi geubeurangkat laju menuju ke Masjidil Aqsa. Geubeudôh Jibril geuikat burak i luwa, geutamong lam masjid. Ternyata di dalam masjid le that para malaikat yang menunggu kedatangan Rasulullah. Meunan geutamong Nabi, seraya para malaikat geubeudôh mandum bertasbih memuji Allah, bermacam-macam logat yang keluar daripada mulut para malaikat. Óh lheueh neuseumayang Nabi, Nabi naseuhat, lalu Nabi geuseudiakan lhèe boh glah ie lé malaikat. "Muhammad." "Ada apa, Jibril?" "Anda sudah berjalan jauh sekali, Muhammad. Anda perlu minum."